Naaiv meih zoux hnyouv nor maiv mengh nyei. Yie hliangv norqc waangh. Meih hliangv norqc waangh? O, norqc waangh hlo niaa. Buonv duqv i norm norqc waangh daaih. Buonv daaih ih hnoi hliangv daaih dangh zoux se nyanc loh. Gorngv ga'ceng ndongc naaic hlo zuqc dapv njiec, dapv njiec nyei norqc. Norqc gengh hlo gorx. Hliangv hec gorx. Hliangv hec gorx mangc gaax, biei camv gorx hliangv buo norm norqc waangh. Norqc waangh, norm norm kun kun hnangv nzengc aqv. Zienx jienv wuom jorm nzengc. Mbuo dauh hliangv zuqc nyungc oc. Gengh hlo gorx. Hlo dingc lorqc naaiv. Zaux yaac hlo. Zaux mv nyanc, ngaatc mv bieqc zaux. Liuz loh naaiv zaux ngaatc zaux mv dongz. Mv nyanc mv dungx hliangv aqv. Hliangv kouv hnangv. Hliangv daaih ndaam mv dongz. Yie muoz-doic mangc gaax naaiv hliangv norqc, hliangv norqc biei camv camv. Deix gaax. Norm biauv benx norqc nyei loh. Biei buangv nzengc. Biei buangv nzengc ndau loh. Om, mienh muoz-doic mangc gaax dangh ninh hliangv daaih, bun mbuo hliangv daaih mangc gaax benx nyanc fai benx, baac ninh hnangv nor nyanc fai. Mangc gaax yie hnangv nor zoux nyanc oc dangh. Zoux ziangx hnangv nor fai. Naaiv lamh ziangx loh nor nzeic lorqc. Naaiv nzauc naaiv yie zoux sen. Mv nzauc naaiv yie hngaqv ziangx daaih wuov dangh wuonh. Baengh orn nyei mienh muoz-doic, lungh juangv lungh nyei ndau, lorz lungh jorm lapv jienv. Siang-hnyangx aqv, siang-hnyangx yiem jienv gorqv hnangv. Yie wuov maengx bung njongc baac. Mv zaeng naaiv, mv zaeng naaiv yie zouv jaqv daaih, yie zouv daaih. Daaih yie dorh norqc sen nor mbuo mienh muoz-doic, dorh daaih die, yie deix caeng naaiv deix yie caauv zuoqc, caauv zuoqc daaih liuz, daaih tiuv. Yie caauv jienv oc, daaih yie caauv zuqc yie dorh mingh norm sen. Hiuv daaih ganh nzangv zorpc doic, hietv dongh ziuv, hietv dongh ziuv, Hietv yietc dauh, duqv yietc dauh duqv 60 hnyangx, hietv buo dauh nyei fun-ziu aqv, daix 30 norm daaih zuqc aqv. Daix funx daaih zuqc 30 oc. Liuz, tiuv. Tiuv dangh ninh yuonh nyei oc. Ziangx deix, dangh yie tiuv ziangx daaih, tiuv deix dien daaih cuotv daaih mbuo nongc wuov, mbuo nongc wuov torng tiuv. Yie mbuo funx horpc fun-ziu liuz mbuo zoux. Mbuo dauh mienh aah, 40 zangv hietv aqv. Yietc dauh 60 hnyangx, buo dauh duqv 30 horpc. Yie mbuo zoux ziangx sen daaih wuov, mienh muoz-doic. Mangc gaax naaiv benx nyanc nyei fai? Daaih loh, daaih caux mbuo nyanc loh. Mangc gaax benx nyanc mv benx, daaih caux jienv oc. Benx nyanc lorz maaih ziex nyungc nyei oc, ndau norm mbuo nyanc. Mbuo mienh waac heuc hnyouv mv bei. Ih hlo nyei ndiemh maeng oix yangh naaiv. Ndom naaiv, ndortv njiec ndom, ndom ndortv nyungc bungx mangc gaax. Gengh mbuo nyei oc, naaiv mv ndom naaiv haaix buangh lorngh naaiv. Ndortv njiec naaic yietc ndom aqv. Yie mbuo hmuangx haic mangc mv bei, mbuo zuqc taanx dieh bieqc ndau mbu'ndongx daaih njang deix daaih nyanc. Yie mbuo zuqc ziangx douz, douz wuov nyanc oc. Douz, se mangc gaax nyanc gaax kuv nyei. Gaengh dongz mbuo. Gaax kuv nyei. Kuv nyei. Mv deix ni. Se gaax deix. Se gaax nyungc. Mangc gaax naaiv maaih i nyungc sen. Nyanc camv lorqc, nyanc buangv gen. Gaax kuv nyei. Mangc nor meih dangh njangx orv nqa'haav ei. Liuz baav nyei. Kuv nyei. Yie zuqc nyanc loh. Yie zuqc nyanc, yie zuqc. Douz, mbuo zorqv daaih mbuo nyanc oc. Mbuo laaix nyanc oc. Mbuo nyanc oc, nyanc oc. Mbuo nyanc oc. Kuv dingc aqv. Haih ndiqv mbuo nyei. Dongh deix. Mv baac dangh im lorqc.